auta ze strefy Youngtimer, Oldtimer, Demoludów i wybierzemy Retro Tuning. Myślę, że będzie ciekawie, mam nadzieję, że zostaniecie do końca. Bawmy się dobrze!
podejść na ich stanowisku próbujecie pysznego sushi, będzie do kupienia i do przegustowania w różnych wariantach. Na smoko i wariacje nazywam sushi żywności. Znajdziecie również Enterprise RMAK. Ten się znajdują samochody państwowe, samochody elektryczne, spalinowe, duże, małe, SUV-y, kompakty. Znajdziecie u nich całą gamę samochodów do wypożyczenia. Znajdziecie ich tuż przy wjeździe. Kolejnym partnerem naszego wydarzenia jest firma Shiny Garage, której serdecznie dziękujemy. Poznamy od początku sezonu tak naprawdę. Teraz z nimi robiliśmy dwutygodniowe loty klasyków Shiny Classic. Serdecznie im dziękujemy. Na stoisku spotykacie kubę, którego możecie zapytać o wszystko. A tutaj nie stanowi dla niego żadnych klientów. Mamy również na moimi biznesami firmę Kington. Kingtonem, jak pewnie większość wie, robią fantastycznej jakości narzędzia warsztatowe, które znają sobie zastosowania profesjonalne warsztaty. Buduje samochód na rajtaka przyjechali więc poprzednie edycja zakały teraz przygotowują się do edycji stycznia 2025. Ciekawa persona, myślę, że bardzo popularna. Prawdziwe przecierki do gołej blachy, malowane klarem. Serwis.
сзади сиденье. Смотри, сзади сиденье как раз перед спинкой. Tak? Ты говорил, помнишь? Полиция! To się powiedziała? Co takiego? Na konkurs przeciągania małego kwiata. Będzie dzisiaj ciekawie, nawierzchnia jest mało przyjemna, więc może być różnie. Na szczęście mamy po naszej kierownicy ratownika, którego mam nadzieję, że będzie owocnym kwiatem znajduje się niesamowity tor wcześniej, bo abstrakcyjny a oczy na tej oczy na tej podejście i jest teraz marker. Papa, nie
Ekipa Tomka i Maxa oddaje im głos, opowiedzą o przygotowaniach do Dakaru, o tym jak przejechali Dakar w styczniu 2024. Znajdziecie ich pod pięknym pomarańczowym namiotem przy pięknym Porsche 924 budowanym właśnie na styczniowy rajd Dakar. Więc jeżeli już teraz macie do nich pytania, serdecznie zapytywać najlepsze auta po modelu i numerze rejestracyjnym. Dla szczęśliwców, którzy otrzymają fantastyczne nagrody ufundowane przez naszych fantastycznych partnerów wydarzenia, będziemy ich prosić o przyjazd tutaj pod scenę, o pokazanie swojego fantastycznego auta, które kupili, zbudowali i nim jeżdżą, i zaprosimy ich na scenę w celu opowiedzenia o ich projekcie. Godzina 15 to konkurs na przeciąganie małego Fiata. Przypominamy, że trwają zapisy. I o 16 kończymy imprezę. Całe wydarzenie oczywiście nie mogłoby się odbyć bez współorganizatorów. Z tego miejsca chciałbym serdecznie wszystkim podziękować. W wydarzenie swoją ciężką pracę włożyła Oliwia Sen. Możemy liczyć. Współpracujemy z nimi od samego początku. Tak jest, poznacie ich, ogarniają dzisiaj parking, są w kamizelkach. Jest z nami również, mam małego malucha, Fiata 125/6P. Wiktor, dzięki Wiktorowi możemy przeprowadzić konkurs przeciągania jego małego Fiata. To z nami autoironiczni. Zjednoczenie Graciarzy Pomorze również jest z nami. Zjednoczenie Graciarzy Pomorze ma w tym roku jeszcze jeden fantastyczny event, czyli rajd halloweenowy, na który serdecznie zapraszamy. Więcej informacji znajdziecie oczywiście na ich social media. Chyba tyfra zabrakło.
Tak jak nie powiedział, że planowo po godzinie 13 działamy. Cześć Pan. Bardzo, tak jak powiem, mega cieszę się, że mamy go na naszym niedzielę, a tak będzie sporo rocznie. Opowiem nam o technikie i o jasne, rozumiem. Czyli w rajdzie Dakar Classic jest jakiś regulamin, który narzuca zarówno efektu, jak w rajdzie Dakar Classic. Po co ten B2 w sedanie? Miałem porównanie, bo to jest manualne. Sprężów nie ma, wahacz nie ma. No tak, to może już się udało uratować. Końcówki wrążka na to są? Jest. Są